Tigwa n'ebigori byonsi. Oboremi bwebemeri ebikebike nigo bokoretwa gose nigo bwantire mono imeriro baria gusi na serikali rero nakoretire goika sense moya nyatieko yeremeye bunge ya Kitutu Church South County ya Kisii asena mutarire omumanyi oyo okora oboremi bwebemeri ebibikoira egekegeke gose gikoira insemetenyi etatu elikuwa nyora lige saliao na somoremi oyo no nigabwate obumanyi buri goro mono nande nasimegete ebimeri au nande muno kuri ligabo ase screen yawo noroche ebimeri ebinge kegima ndukumanya naseki akokora oboremi boiga erinde ria gatiga oboremi bonde bwensi nabe gotumanya nganingi kya mungusete ere gokora oboremi buno boiga tubase kuba gotubwatie aimeyo murobori boboremi no bonda okora tonenche melredi mumanyi botambeli tkolia jumaine ense monenusu boiga chinse benenusu cha magoroba aste usangana gokwana amange nabo gotubwatie ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News nabo gotumira SMS wetera se nambeyo erase screen ya ugabu ende tunyakoba tugusanga ase obwamo tubase kuba gotubwatie ase website yetu na www.ndizitv.net ase teke yabono ndete toramanya omoremi oito atotebinga ereningo nande boigo igayanga itole nande nigikia musite okora oboremi oboiga karibu sana Duke asante sana kora tebi yango nga ainingo abaremi baito bakumanya gusambali leo bakumanya abatebi ainingo nande igayanga itole yamona sana itanga ni karibu sana karibu mugondo amarieta ngoro Duke maseti nkerega abone tore mwamano sublocation yatieko ward Kitutu Church South constituency tore farm anongo chana koro boremi bwana in terms of smart agriculture climate smart agriculture nongo koro boremi bwe bibalie bikebike ni chinyeni anene the indigenous vegetables na mangana ne chinyeni echi chikoira chinga gichinge chiamanya go oikaligasa nigo asobwenge karibu sana asante sana asante igoro ko igure ngango chutoro gosoma oboremi kore ligana lete kweruka nga agronomist Duke kore tebire teri agronomist ngairi arwete agronomist jona ndegane agronomist because ni somete na somete na cheta Jaton University la college degree asoboremi so akoronga Bachelor of Science in Agriculture so I graduated back in 2021 and then I came back. Now I'm a qualified agronomist trained as a crop production na part of animal production. Ngoba ni gotolero ni gotoli no mumanyi bo na bateinga obwato bumanyi bwo igoro mono bumanyi bwo igoro mono igotali na mubekere go kwigwirire aibieka omonyene bono gaiga Duke yes karo tuterere mugondo gaiga ndoche ebimeri ebinge tama itesto ibare to chakira na sto ukura kurende ese ngicho bwato bumanyi gaiga se tuterere mutu boito ni ndoche ti carrot yes tutebyango ninki e carrot na kiego simekwa na kieko ama niki yani management ya energy ya ase elime kwa mekeiga e carrot ngende tangani is a root crop togo yesimeka wetera ase seeds wani ngende tangani e carrot to yesimeke ndege tangani rosi mugondo chorosi biya karkwaro siru mugondo nabo kwa moyo bakani into beds yeso bulgere biya this is a bed and a bed here 1 meter na hand length yani ubutambe bwo ngano mugondo ubunori agilende widitiere 1 meter yego garokorosi egere libyo kwa yarosali yaba gasirice egere to kunya gutacha igoro singencho neta geteliro balire ile loose ile diorobeta se kubeka karate uchis so after kwaro siri kwa bekere bed yao and then wono kwa golire seeds chao chinda seeds na bogo chinyoro kuba se geographed neji fara evara timone go simbe go gonga nantes lere go simbe kumono para kwa le seeds chao kwaro siri ndo go kanga rose kwaro sime metaro ere between 20 and 25 cm kurera ini endo chende 20 to 25 cm then kwale the seeds chao buya chire certified wa korange drilling yani ko bango ko siara iga sera ini
ekaro koraiga ngote more gwatanana so that inji kogenda chinyinge in one line so after gagu wa cover with a thin layer of soil karo wa cover in 5 to 6 days or say 5 to 7 days chiakorire kwende chiangera osoka karo chiasokira bono you leave them in the third week ndongera to korage kurkunga thinning mildreding ne ryoko okwaga ngone to korusi chialinge chinyinge kwarusanani inare ko thinning bona garo kurusanani ogotiga between carrot ya mochi ende watiga 3 to 4 cm agere carrot iri bona yachi kwagara karo ya agarira bona kurwagu carrot bwate mangana manga karo gwakore thinning gasi ya bona no kunya kwagera agonya kurusia ubi bakekere gocha goikera in the harvesting time basically in production ya carrots so carrot bwati mangana mange ndechege obuna kwasimeka aigasi yaone yo kwenekia nga bimali biri tatakiri mbiri kwa moro ubi yonse pyo kurusi and then sometimes nabego kayabe kama ta mange mata inabo kora nabo ko ya black especially buna igona bokuruselie carrot nero kuruselwera matu amato bati yeke gwanga ngere goika bona liriye go chikomachwa uko yerusel so that mugaso yake buya egere chikomachwa ya kabisa asenge nyongo ikere boniga at vegetative stage goikere bone chage kobeka the root now the main crop and then bono matungo bara mange so there is a time ukurusha matumake yes aseke maliki gagie carrot ngotwara kere amangana maruire kere at earlier stage goseli kere kwa mama tukalia matangani uruire mburi boko bororo carrot tuli kurwara mono lakini nabera bwatu no buruire especially kare gukina ndo bwata pest ngendo buna catworm aboganya catworm makonde nari mwamu ali linda tusana banya lirira base ina lirira butore na samangana maruire tina experience maruire mono as a carrot but more especially is pests na chura nyora carrot and one of the best is carrot fly ne kwendegete ko ngengigete erego cha ya affect carrot na wegora leta maruira as a carrot ngingagete na renki bune yo gaiga na by the way na re tare yurukire ya shire ne ko chimot na bogo chirora kabisa kuna bono oizo ebiwangwa oizo ko bakin na bogo rama na ro ande kendeke ero biwangwa ebi nabina bira affect carrot mono but yasa maruire tayo mono ase koruse chipest yechiga lyo gondro lyo gora siale lende chipest yechinya ko bachigusira kurwa amalyogo naro lakini bono nje dinda tingo ira samalyogo oizo koligereriga no nje especially nale to kore gendo ko organic farming organic farming na so koro buremi otai gutumika malyogo mono bono oizo koligereriga igendo ngerensu megetari umutio gutwa kanyorokire ndiseito umutio ena bokoro ko umutio azenge Mexican marigold oyino muyore sana dinyo zimegetia kupira sababu yo already repellent of pests because of the smell already repellent ona garonyo zimegetari naboko repel pests chiraro and one of the best so repel the carrot fly Gobono mutio kyori ngongonyo ore sana tingonya gociare ryogo and especially na reduce ko tumeka maryo aya kuruchiduka karugo ya tumeka mono tari maya as to environment that is why I planted the Mexican marigold ndo yakabere ne getungu ezugorigere ne getungu ni ngesemegeta ngero chikando gweta getungu ngana karo kine repellent ya pests bono je pests cyane gose bintu biri gukora ibimeri nabongo control ase carrots chiga ndobwate ebimeri binde gusande yake chibimeri mbiro bire ande family gose bibuye kaine bune bikwamo kwamo mubuna carrot mbiroro muna biribi ndobwate ngendo munendani but same yani abantu barasi yuko go differentiate between endani and carrot but also collegerly endani no you can differentiate in terms of smell
but ya sama ngana root crops ndo bwate hata root crops chire in the same family asa ngana root crops ndo bwate gento buna cassava is a root crop but because yamona vinga ne vegetable so that is why in that family and ndo bwata wild carrot but in a weed uginsa ko yare to ko nyara differentiate because na bebwe kai ne carrot but e ko wild carrot so ndo bwate imeli bi ko cherera but you can differentiate in terms of smell ne nchera bi ko rekan texture hero anda ke seke malinkero roke beetroot na ere same family ne ke ko mali beetroot is beetroot is a root crop abale mimbali bagane tukumanya isko galia bako batete kumanya nga a root crop ninki yani asobo gale batete ku understand bose batete ko kumanya kora tebyange root crop ninki root crop is necessarily of the main economic part is the root yani karo egento totagete ne root yani nande karo ge gukina gukise gose karo ge kubeka gukise the root is the main crop the main crop of the main economic importance ono kurwa guna bo konya go differentiate the root crop and ndo bade ne tuber crop one tuber crop yaro ne ile korose ndo buna chip tubers ale ndo bade ndo guna the harrow roots chinduma ndo buna manyabwari. So those are the tuber crops. But the root crop, the main part, you can take one is the root of that crop. Yani nga normally we kamaliek. Go na aso macho muri ko igule buna twerere nga root crop ningi. Root crop buna kanyara ko bagatera aso muno eto eri kumanyayo omwacho muri rya ne kamalikelia egentuka ne iri kolia kororo gose obuye buaye korwase kamalikeli no muri ryo kwenda ise. Yani kogo tugora kuruliro bainse omulyo lyoye omulyo matekereke malinge bwato muri kurende mbire omulyo ye no lindagira endagireri nerebone a root crop nerere ya muhimu ostari boyo naboyo wono ndo chi mali binde nga ogaiga naga nito skucha seke malike nindo chegaiga ekeningi nta tumanye nga ekenke malike keregaiga eye ne capsicum ose hoho kuruku hoho ose capsicum pilipili hoho nere ono bado nalio chikobeka matunda it is at the vegetative stage ne chindo iso korigeri changero kobeka ndo ne bisicha so meaning in the next like 3 weeks abagoranga cha yangero kobeka litunda nindi gereti ga ndo choro seti ga obegete lisakara kora tebiango na kyogo korobule myo kubeka bakalisa kara liko gutigo mugondo abego obuyabu ayembukaro boko tubanelisa kara pero obuyabu ayembororo eke koruko wet bed isakareli ndiri gotumeka korosi chinyomba construction isakareli okorira takwa yali and then ko chirimo maraba abwato boyo so that the main hemu yeri sakare no gotanga moisture akekoro wet bed so that umurakera nocha yanyoranga bado nditangete amacha ganeri so that ebimeri byanyora amacha ali ganeri byagendera gokina so ene wet bed li gasi yeri sakara is to hold the yani gotanga amacha ali so that ibimeri byagendera konyora amacha ali biganeri elinde byandre kwamba gotabanye nenga kiyombora kere kemali kendande nkiali gocha ko ngego kubwanga se nchoko nyora lisakaleli bado ndibua maintenance emo liberera libose ya machalia nande punandigiritiga korwa seke ebimali ebiga dochino bekabigete ebimali bindororo echana no rusaga ndwa metabu ngarora nonyene spinach nere gaiga nkiora tabia igore ebimali ebire gaiga ebimali mbere to koroka se songa companion crops yani ebimali gete bi kwamerana abugo bibekamo that is why oroche bono iso komboli getungu nago de getungu gasya is best and then iso koligeri capsicum eneche ekine go chaigo and then on the ground di bagandi toke that is why make the spinach and then iso koligeri buya abogoro this is strawberry one strawberry ona be kwa mansa and then spinach aina shida because is of different family family ne ngao egetungu gengonye in terms of control ya marwe ebichuni biri bikoli bimali bya
kurabwatiraga bu turagenda somo tumukakigo kutuguchugo cha sense muyende akabere tukwenda kumanya oburimi bundu bwa oburi gaiga ase omugondo yo ase omuntu wekanyaboro gwatabanga you are doing smart farm igo bono ase omwancho muri weta seni gitu kya Ndizi TV nigo tugenda usanga omuruburi bwo burimi nobonda kurega ase sense myanyatieko asto no mumanyi uyu maite igoro yo burimi anda anene muno gocha se ebimeli biriwe kwama insemetinyi etato igo bono kora tubatia ase mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sense ya YouTube Ndizi TV News nabo tumera SMS wetera sena mbeyo erase screen ya ogabu onye kota itengo umukomboli soli nilionsi gosota itengo niliboli nilionsi tutumere SMS wetera sena mbeyo erase screen ya ogabu tubisikwe kutubatia ase website yetu na www.ndizitv.net tutana sumu tumokakego ngwira na tori esukuru y'okwegerya oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nigego kumanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekirengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 ekyukire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'obalema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kiri cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'uburundi bw'ikigali gya NTSA buyo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Omogusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo cingekero cingiya cy'amasomo bono skuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yukutoka sebara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho naryo lichibuliao nigo babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asivuga babwate kinyomba cyo kurara cingiya nande cincenu kirage aborokiko bagosoma se skuru ye nigo bali abacenu nabo igo babwate cimbwa cingiya kirage abali bagosomera se skuru ye nigo babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi boigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao onyolenga aigaboigo nigo bagukina umwana kebo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira muretu umwana anyora amasomo aigoro Mwancho
murigeria omoroberi no yogo bore minobonda uyokore to botambe na iche Mildred Mumanyi Pitu kule chumaine ensemo nenu suwe ikachinsa ibere nenu siama goroba ekera to gutara abarimi na seri kule ni gotu amutara omumanyi oyo maite igoro yebimeri buna bikwama ane muno ebimeri biri bikwama inseyege kakemete nyetatu na seri kule ro mugondo gega asetore ni gabwate ebimeri ebitoka na tego soma korari muchakantu asomire na sense mega ni gotugendere kumanya amange kora tubwatia ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News na bogo tumera SMS wetrasera mbiyo erasa screen ya ogabu toba siko bago tubwatia ase mitandao yetu ya website na www.ndizitv.net igobo no somo manyito Duke akorunga agronomics Duke kora tebia ngo sege ntongere kwa bago tebia andu muchakana nandi nakuburia hane ndete tukimanye asobo imemono obo tobauti boro aseke gusika na nyoranga na tebiria bali mbitonga keringa ngeme bwana tukuri wase karoti ngeyinere kurukwe root crop twata ba kuseneli rabuani na likobe tuber kurinda sabale mimba takiriba manye obo tobauti obo chimemono kwa tebiango obo tobauti bororo between a root crop ne tuber crop Wone tofauti ya roro neye root crop na kamalikeli the main part iganiri gutumikwa igere umuri bweka maliekyo and no umuri bweka maliekyo for example carrot the main igenda twete koli ne carrot and the carrot na robo no umuri bweka maliekyo that's why go to the root ino na root crop esenge chute bwati kemalikeni yande bwati muri no yomo no rogo tumeka kwa miga malieka na no rogo lieko ero na seri rabona kyo apply ira bwani erenga eri bwani okonyora bona ne bwate emeri ya kando emeri ya koreta the nutrients and then kurwa semeri ye twanyora tubers chigo develop chichiko babona manya bwali that's why bonere tuber crop igo no tuze tumanyo batamoti akera ndo chino simegete chinduma chire root crop ose chire tubers enduma is a root crop root crop yes ebwato muri amana yes aiganga yete bintu bya komiro mwancho murigereria esengencho kotobautishe binte binega asengo sana kora tora kyange numa tumanya igaiga no tokore ya mono robo tingoro togenda ngo tora tokore ya mo agara tumanya kerendete umatera ngo tole ga soko somo kera no mumanyi ndete tusome abalimi baitu bamanyenga ekininki watabire endumere root crop teli tuber nekio korebe tuber nekio korebe ebe root crop onye wenjere korokara kera nyima tene bwato bomori bonde ero on melie bwata ebore bugoronga adventitious roots bona cheche mnabona chine chinduma ene nduma ne ndeju na tora on oroje the main crop tota okoliga tali nduma ne nduma and then roots choro cha those are just adventitious roots ye wa dali melieli go chikwa manande soki yende kando gendu moko nyara muno konye tokore ereyemo njiriko baibere kuna marabuani njiriko baibere of course variety njiro konyora chikobeka ebiyendo bune byas kwarere but this variety eye nere kwa maiga bunere kanande yamba bunere eyende gobeke ebibinde yobona ere nande go chiko fall under tuber crops toroje bone gobeka bune byas abokonyanga nebwate bona ali okoranga you can consume both abogonse o consume the main root so na abo consume the ebintu bune byas biri gobeka kurukando but this one you consume the main main crop kotatwalira bwani nge maliki nande kende kere tuber another tubers ndobwate ngento bona kasafu omwogo na bokobeka Kwa semeliana na bekobeke mengi bona aroli tume to so macho muriro kwa nyara kwa bago ko iwe ekitomineti tume to so ku understand tume to so kwa igura so boime eke meligi ko ku root crop omorio rio yebueka no rando ko liegwa na no roko nyega meligi kiama kwenda se tubers ni bwate meliende mengi in as much as you chikobeke kemelio egento kelio uchikoli kurwa se omorio ye ni bwate meliende menga ekoli yendagera tigante bego gerebo ekoli yendagera
ya konye kameria kana ndi yerigeria nyane na ndi yariyo turagenda ngo turanda seke bimeri binde bya ibindo cyo simegete gaiga ngate ga bwaso mwancho muri beta seni giti kandi zinya ko baka konye gubuja kegima bona mna to kunya kogenda iga ko chigabu nindo che asenara bu orose tibja sana iga buno orose ko gani style yo begete ko nara neri sakara ko te bia ngunga ko siga teri ga se inga ko sana ndege tanga ni karo bore miscommitment so dingo nya go tenge gas nero mono because nege ndo okokora no moyo yo so ndege tanga ni nere gas korosi but again is the best because eko ile space yanga onoro jaga ndo kunaka you have more than 50 crops ase gantaka 50 crops ejiko yara ko banga mo ndo kwara ko simbeka yara ko ile space yanana ko bwaga so ndege tanga this is called ndege ko kunga a multi-story corn garden ego guru kwa corn garden ya senge muzi ko rege ndege kenge corn ndongera shape ile corn adzwe guru kwa corn garden so ingyo ko kanali ko korosi ndege tanga ni sapoliti isa kare lindi lilio korosi kinyumba construction and then again ya kabere you can have a binding wire the binding wire ne yo chibo bo joinery asana link kwanda wa ikobutokera and then wa join ne binding wire then wa twara gento buna pliers okobutolera and then wa twara ubuoyo especially go prefer mwatume ko buoyo bwe chimboli wewe chimboli mbole less acidic wewe ko tumo ko chingo common with the time kono oranga bwa introduce the acidity into the soil with the time ko tumo continuously tatonyo robo chimboli na bu best ona igango tumo ko buoyo bwe chimboli then also kero bwate wacha ka korosi gente kechile na kyo keros ogo pima chibuti vere ko center all around kwaro sigento kune sako then kwa bekalisa karali tangana karongo chikobekele yende wapima chinchi sato 3 inch kuru lisa karali gochielinde all around wapima chinchi sato kwa bekelinde bona nabo kunya korosi kunya ko reduce baka kwaro zigichileas paka igoroga logo ikoze ngatie chinchi chubu yake ngina nali kamalio chukwa mabuya nande nalio stability nalige kwegotene na boko lakini logo kebeka igabona kero kwa bekire gusikwa bekire lisa karalinde tutabo kwa bekire lisa karali school kia naliko balitangani obvious mara bali okonya beka kerasi okobeka kerasi kawaida tu ko ara kerasi na nako ngobeka lisa karali akabe na yu ande na kwa beka kerasi so kobeka kwabeka lisa kara kwa imora igifikuka igoteka koba azimoro sigento buna eleya and then uski go chile and then bono because agara na liura tume ko boyo buya ono boyo bakora tobeke between the layers so around ya sele no kobeko boy then wazimeke kamelikyao yo the tosmek apa le mia bangengo tabalenga uboyo bwe bisusu na barabu no buya bole kegima anda kenda kyora tofautishe oboyo bwe bisusu no bwe ko kero bwengo kwatabire ngango ikaburi bwa menta chia sidia seli roba yachikogera nga liroba lya chenje lya salika ase obwe bisusu robo mbole na barabu buyake abuno bwe mbole wose na barabu is nabo bole related mbuya bole because mbuya bole nabo bwe kaino ngo bade bisusu actually nabo kano bwe chimboli and is one of the best karo ko beka karo asebo amoya ya maya bwe bisusu is one of them no buya bole ndo chega emalimbire birega tutige tunkontu age kwanera ari gwatebi egasiaye enene ase bimalibya omugondo emalimbira obegete spinach nindo che sukuma iga kora tutebi ngo kugenda ko tukunya gusuka gucha ase bimalibindi igoro ye bimali obuya bwe eleyeye abo gusumike bimali abo kwamu achile ye chance obeke gento bune spinach then go cha igora obeke gento buna esukuma and then igora apina bo obeke strawberry oje strawberry nerega bono chile ye jingongo kwala uchire kwa beke bimali ebinge in one corn garden ase bimali ebiganko nyora bira marwaire maibira se koni etote koni yobulemiye marwaire naro especially spinach obe to yerenda buya abego go disappoint
oburoira nene bokorie spinach ye abatokorigera ingota imburubi obutangani bugurunga leaf spot leaf spot konyore bi abatokorigera ingota nere yose ya nere narora erera ono abugwa leaf spot nere leaf spot nere leaf spot aneno ono borwaire njengo randi abalimi abange chingeni chabo chiriga mbuga na kiya cyasambege terene mbure ya jidu ono borwaire bole fungal infection bokori bogoche especially kare mbure nyingi ari bogoche bono obona the main disease omuntu arari chingeni chiriga nakwe togokwa singenjamba togokwa ese ngenjo madango randa wa to kwa ruchingeni chiriga bona chitimba tingambo rwere njembuga ngai ya cyasambura nyana magena yembura chitete bono ya the leaf spot igora rikini liogondro aboga ndi agrofet fungicides onye kwamwa gusiara mario go fungicides patinche tini go experience buroro mona singencho ekaroro serete kamelkia obuya uzukuligereri spinach na bego kinero buya sana so nkonyorere bwate immunity sanye bono buroro mboko ye bwata mono rice lakini izo kobanga in terms of nutrition yorese aboko nyoranga nono maroira go chobo bwango yubona nutrition is negento kyamana sana asa mangano bole myogo anango garabole kemalinge gutwara marwaire ose kyabu na marwaire ngota chi igore chi strawberry chitigatura ira na kega urangere tsere chi strawberry chi unabona ndo chiginya no bite strawberry getungo karakina ikam strawberries okwa makwabo na kikole in terms of like rosemegete ase ekoniga aiga strawberry ne tagete less disturbance yani asetari konya go chegi umono uzgoro lechi koni echi in terms of management enjero ko manage mali byawe ndaisi asa mangano ibi weeks ndaisi korusi so strawberry na beta getego ase tulit arabu kare ko beka maton uzgoro yeye already roche yangere ko beka matunda ya sokira matunda one ise ko beka matunda na bagusugunana takuna liroba kera roche kiriye nyakuna kuna liroba tetagetinya gukuna iroba so that is why the chikoni echi chire buya so gosimeke gento getangani spinach chi strawberry abogo simeke ndani abogo simeka cowpea egesare nabo gesimeka igaba abogo simeke sugum ibe bina bintu byo kabigo simeka se tokore tojo kabandoga igo bituma miro simeka se nabara bo simeka kende igo go simeka ndanga sharo bintu bwata sharo no simeka bintu bwata sharo roots yani igo bwata specific bintu bigo simeka sharo roots abintu bina managwa na bo simeka kinsaga usikore rosaga ndora okwa mabya sana go chingeni chiro cyo generally chingeni chiwari simeka sai carrot na bo simeka ote ni bintu biri bibwate bintu biri bitari ko amemerie mali tari ko andata tumo mate na bagego kebune kwanza rero iko bono ko tokonya gusukaiga kurate byango andake ase ekoni bune yiga bunonyero setiga andake challenge kiroro anene mono gochase strawberry tamsa wa marwe no chuna bono gaiga ndo cheliteli strawberry yomete ubo no burwaire go sits normal obo na kono transplant ya for around 4 weeks one yene stress ya transplanting but yego chago peak ozokuligere bune yangere go peak yangere go peak yego chago peak bono na be kwa mabuya in terms of amaroire strawberry teliko affected mo no na maroire lakini maybe kare mbulere nyingi abora nyoro bulere muna blight ndo bale blight abora ali strawberry but in terms of amaroire tina experience mo kura bwatira gabutura genda somo mukakigo kutochugana sasa mwende akatoto dukwenda gusanga amange igo bano asomwa chumuri weta seni yetu Kendizi TV ningo togenda gusanga omorobori bobori minobonda kuruga iga asesemenya ko astono mumanyi oyo smegete ebimali anemono ase akuruka nga smart farm nekero omulimi agwetoma osimeka ebimali asenchira endo ngenda tebe kyagara nigago bwatia amachiko aliaga neiri
aso gusimika ebimeri ilikuwa na kianganko nyorare lige salire igoro mono igo tubwate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase semo ya YouTube Ndizi TV News na bako tumera SMS wetera sena mbeyo erase screen ya ugabu tosiko tubwate ase website yetu na www.ndizitv.net kadame mukakiko ngwera na tole Amariogo yemete nigabeire richibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center igotoka somochio bosongo nigotokwegookeria kurwo bogwenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito Ngoro Cross Mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center igotoka somochio bosongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karagwa ajine ndobwate chi machine chigokumureka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubiri umugima gwansira umutu mbaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abane machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana ndi bagwenire igoto twara bwoba bonde bwese akara bwakire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubia morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Wancho umuriri yale asali tukolera nigo tugandete kwemanya amange na kumanya uburemi bwakerero gose o cinchira cekerero ciakire haso kwenekia nga uburemi ngosika buri bosio na ndo uburemi nigo bwatibesa na kiyo garabutambe go bataya ngo uburemi no bonda na somururi uburemi no bonda nigo nakorete wika sense menyete ka somuremi oregaiga oyo okora uburemi bwekerero bwokurunga smart farm uburemi bosomete Awali mumanya tasibuku na sibuku chiko stari bo igo duke. Igo wana tawati asense tanda ya Facebook Ndizi TV News Digital, asense ya YouTube Ndizi TV News, na asense ya YouTube tawati vuna Ndizi TV News, na baga na woto tawati asense ya website yetu na www.ndizitv.net. Igo wana asense wana igante tetura manyanga no uya kibororo ubo simeka asekon nekero kompia ekero simeka inse kawaida mugondo kawaida. Ndio tanga ne space. Kaya akoni yeko space yanke because from as kurwasa akoni na bugusemeke bimeli between 8 and 120 kulingana na nature spacing ngakikwa beke bimeli kurwekenda buchekenda batuize koire bimeli ebita manini baka 100 ubisemeke ase kawaida banyanga bikoire space yanene ige ndege tangani igo tokonya in terms of space ego safe space ige ndokende ase management eko baraisi because izo kabanga numorakera you only need 5 liters ko gosialera mache koni ya mayo
eko ni ngima yonsi ka 5 liters isanire lakini ziko ba 5 liters binde siko ise kwabeka banyaranga macha ko ndona amana iga ya saving resources muna macha na mangana management karota itakoroseri o karoseri in terms of weight yakoba rais yani no gusimura iga ande negento gukora utari go strain compared to gware gusime kanseliro negento kende na marwaire kokonyere gutanga marwaire amange because ekaro gusime igoroga bimelie bimbiri konyora marwaire mono karo gusime getense especially mios urunga ne matotsi nyanje desana kobera liroba so ekaro gusime getaiga yakoba egasi sana ko mios yugo ikere bimeli bya one space na mangana marwaire na mangana in terms of management koba rais koba kera arune kene kera koba rais singinchoga iga mugondo igora areto bukumbonya kubura iga no koba kwa otu kwa ruseiri nande yabe ane ngaitinga wheat sinjiro chanda monekero isimikire wheat sinjiro mon ndagete ortoragenda galia nindo chino simegete igetungo nyankundi turamanyanga igetungo kenyankundi kero kingiye kugeragia korokana kenyerere ekeragia guchaka kwa maiga compare ni getungu gikende kero kuri ria matai ni gakara kanyerere ngari twikira sebedia ya mogaiga ne chinde kuchire gushirugurari kuri tebya ngo igure getungu kinyankundi nabwo kwa maiga na kikorokana ekere imelege ekagarwari gusenaki ya kere getungu gende getangani is because ugo gichaka kurwa sikindatara ko seeds kwa beka seeds nursery like now seed bed yani arengega so kero kwa begere seeds nursery and then kero ya kire chinga kyo transplant after like 1.5 months singe gukina ngora gukina kera ngora sana kware tabono wa transplant ko ire bed yende kwa gesimeka buja uzugurire bed yeli ali ingesimegete alibone gesimekiri buja iga and then bono kero gesimekire bona lige guchaka go pick so getungu ngelingeje kine kebekana na sana kero bono kyabekire getungu kenyana bono kyabekire getungu gose bari na neri akonyoranga mataye bona abera manene sana so ngucha kere kebekana but is in terms of development and you gisa cross elbija ngobega kera matama manene sana mata yango tumekwale no karangere chinge na tutayibune ichibitu tugo bya kawaida tugo tomato nabo nabo karangera especially kerale the yani kerago kina but rende tari recommended ya singe njama taina arago kiendagira so is because is good oganye getungu ekenya na kyame kati amato nabo tumeka management yigitungu kenyankundi neririga igende getangani after work gore ndonga transplanting ochali renda sana with control or make sure nga bed ya otebwati imeli binde bingao negento kende in terms of pests in management ndobwate pests chigo cha affect getungweke but izo koligere linche already nimbegete mechanism in place omutio ki oli norororo okonkonya ko repel pest chicho negento kende is nutrition abukwa mwa ogende eduka ogoro boyo ogesimekero boyo and then ndobwate boyo nabogo chabano to boyo mbole bwate potassium ngo konyere sana in terms of root development yani tuber yani corresponding the main bulb onion egere benden so na bokoreta and then what top dress so nutrition ne important na mangana pest management na ronali important sa mangana marwaire ko konyor marwaire mange mono but akara karuburoire bwachire nabo especially the fungal diseases nabo go into fungicides where OCR but for me I have not experienced because one point is nutrition ali boyo bole sali boysaine I don't need to oveko boyo because boli woke boysaine kutokonya kugenda gochia se ebedi ende muino gali na rubigete popo abari abange gose abantu abange ngote abalinga getungu nyankundi ngari kwa mairo bali etoria gusiga iga na kiyo kunyareka nayo simegete adira bali ete nelira bali etoria kawaida na kiyo korto kasimeka nandege gatiba kwanya gotembo simeka gosembono chagete litangani mbono nage chakire
lakini nene nina no maana ngagoika kiama singincho na keire gento kerige ebinto biribigandeiri so I have hope nga kiame because tinda got abanga ngeri kwama before nyumandara tem because this is the first time and I'm hoping we got kiama yes tekira se amapopo na ina mangi sana kera ndo chegari se nursery form yes nursery bed ekero koro se nursery bed ya mapopo anga naiga koro tebya ngo ngikaga ni kera ngo ngali popo likwirega sana kuba ase nursery kwama ndege tangani karkwaro serious buya okoreis ebed yeyu usoboligeli bed yenera isiri igorake around 5 cm and then kwaro siri ndo ngaro so after kwaro siri seats tiao na bora ande agrovate ogore seats but na na kwaro siri seats ukoli popo kwaro skinta tarechiri and then wa chisibi ndo gara twa chisibi okoli usi kinta tarechi cha popo sinji bwate some mucus yani obaterregete pero wasibiri bona yuko rusama obaterera boli and then wa chiomi kare chiomi bona they are ready for planting then kwareta seeds chao kwa broadcast between the lines kono kurera ini ndo chiende na bora beke 25 cm then kwa beka seeds chao wa kuneka ipo bongo iralirega na balira ira in fact 2 weeks chitaramera but ekeramos chere buya iga mos chere buya chigo gomera chire na karo chamelire cha peak buya sana so like this ones one in the next 1 month within the next 1.5 chiavere chogo semeka lero dongo ira chiregeka kolinde ne lichitaite obulendi anda ke chibiro chiro chingitwara chira amarwaire gaiga amarwaire naro oburwaire anene mono bo koli kwendeye ndogwato burwaire viral infection bo koli amapopa especially bo is a mosaic virus bo koli amato onyora amato akoba yero iga una bude main bogo chabwaga no bonde mo boko nga powder mildew powder ne uburore to bogo chabwate bongo powder gete powder gete ga na una baro boko ya amapopo anene magaito nindo chingeni chiroro yero korate byangu ngeni kiki no motere ono bantu bange mbayu anje especially the generation yetura abana mbali gotakabali lageri but ono motere na yusiarete and then ninche nkore thinning because ninche nyo transplant yonde nyo smeke biya because oyo oro mongega so oyo no motere izo no motere ne chingeni na erongoli oro motere so macho mane chingeni igenga bunendere maso mugusyo ito motere nendere ma about teyu ne spinach ngerte she was out same purpose nindo chigu ni smart farm na reto gandrat tabyangu bono bali bagotaba mbagwati mugondo abo gutwara umugondo in terms of chiguni muze ne carrot so I was comparing ngaki carrot kwa mali na sekere mekere guni akira meguni so I have maintained the same conditions in terms of mangane spacing ani correct the same thing in correct right so izo kuligeri carrot yeye teri tofauti sana nelia iwanyo tubwati mugondo ana bokorosi chiguni osimeke carrot yao and that is smart farm iwo monto gotabanga tabwati mugondo bane gisona kiae neguni bya kolegas nane gentu ketu atabanga kon bena bakonyorosi gisona kiae isikaliga ligabogo simeka mauga osie con garden beka chiguni around orosi kuboli mibwa buya kutokwira na gochaiga nda tonte bia obuja borora ase okora obole mi generalist in smart farm like obole mi obokora se igabno obugetekire gento iga kende bintondo chine binke bindo tanyaro kwa nase ke kyabono kendo che producer ane gonte bia limpate insicht tai kaisano okora umurubirega obuja bororo ase okora obole mi in smart farm gosa singa kichekerero ndege tangani obuyo botangani abokoro is a source of income obokonyoranga tolibosa because spinach bune yega ejine jibes obokonyoranga gochi weekend ga obokonyoranga kwa ire kwa chire konde nando so kugere libuja spinach ibo ni gateyo so is a source of income another thing is a learning center yani na sokonya komenta obomanyi because from here anabokonya kwaro regento gete wa confirming ngeke so negento kende ngo
networking kogerere mwamanyana n'abantu so through farming nabo nyanga mwamanyandire n'abantu arafu negento kenderende ngo gokomekire busy because entarore haido mono abo nyoranga kwarengere ibintu ebintu so it makes you busy kwaba concerned ne bintu biriyo gukora yes ekero gendete gukora obulimi obuiga anda ken challenge ki ogwetera ekero gukora obulimi buno obuiga obulimi obo smart farming mbota itegento buna asale closed buya onyora bune net nere gutanga liberere gutanga oyibeke nabega neri so in terms of challenges ngende getangani is kerere ngaki umurakera because I depend normally on rain so in terms of much so gero kanyora umurakera ore nabeko be challenge production tayo so a challenge ntangani is because iyo weta pattern nabo kanyora go change rero ya tumambite gotu abera agere bimbali binde bikwe negendo kende is maybe in terms of support nabo kanyora and when you get some support but because to get support you can get the potential you need you can over it yes get net again net onyore net uno buna yo muri minota kire ko nyore net yes onyora tangia match ebino bintu biryoganite na me and asomo sayori sko gali ugotebanga gasteyo na nabwate a small space ara korobori ngira mu advice then no na madavi start small Toganyo go borema ka uma ucha korobori start small means go get a small piece of land but from here to go on a credit so you start small karwa chakera agu kuruga aba no nchina nyore robo manyinta mso wo moroi wono ninge wo mogondo manene abo nyora ngana bo para farming abo nyora ku manage so nje no na advice chaka ngora ngora and then from there increase uno gonya go kina oja kanyaranga kwa bera bono umugore myo gukora commercial abantu bali siko gali babwate megondo lakini batabwate bantu bako bakonya gusaba ku advice on which way to go not available ora nyara ko bagota rabali mikwa basemya na kubamanyi buna barakora ubuli wabo asichinga cyabo nando nyokororo nabo kubana ne namba yesimi obatenga yogotoka ende liyo bagotarire wose obatarire obasemya ubuli boro ni boteto gukora mangana consulting farming aboko ndi am very available and nabongo changu advice na byo semeka ebintu ande jumadara ko namba ya nesimi aboko nyora through Facebook agronomist Duke Moseti ande ko sina aboko nyora se website ne ko DK Agri Solutions that is my brand name aboko nyora YouTube DK Agri Solutions agronomist Duke Moset Facebook and then enamba ya nesi me karota ke tumanya mangano goremi andari bole mebuka ne bintu binde muna in terms of chinchoke in terms of farming endeavors aboko ndigi through 0790213352 hero Duke mbiya mono sana aso twanjira utarabaka mogondo kwa ogaiga twesemira ni twamanyira mange nare ni gotogote bambiya mono nanda saba sae enesegeto kurwa somo sayonde mumanyenga obolemi nobonda mbiya mono sana asante igo mono aso mwancho muri wete seni geito kya Ndizi TV ni gotwabere to gusanga omuruburi bobolemi nobonda kurwa igasensemenya tie kwa astwabwate omosai okora obolemi nando rumumanyi okora egento gekurukunga smart farm uyu makatenga Duke Moseti omumura bwetomete asokwanekia nga obolemi ngoska bole bosyo tobate asemetandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News botumera SMS bwetera sena beyo erasa screen ya ugabu tobasoko bagotobate ase website yetu na www.ndizitv.net asemetandao ya nembo atibu na Mildred Mumanyi onye gotete tugutare bakamugondo kwao andonse asotugete tugo yao na botumera SMS wetera sena beyo erasa screen ya ugabu bosombwate ase page ya ya Facebook na Mildred Mumanyi ontomera SMS tugutare tusange amangana angabu na yega kwekinga kende lituko nechinsa bune cyarero bye bye.